Eh bien, sur notre planète, il y a des terres où la lumière et la couleur semblent converger, créant des paysages d'une variété extraordinaire et d'une beauté profonde. Le Maroc est un de ces lieux. C'est un pays qui renferme en ses frontières un monde de contrastes, une mosaïque vivante de merveilles naturelles façonnées au cours des millénaires. Ce voyage n'est pas une question de vitesse ou de conquête, mais d'observation tranquille et d'immersion douce. C'est une invitation à faire une pause, à regarder attentivement et à respirer l'immense tranquillité que la nature offre. Ici, chaque panorama, de la côte ensoleillée au cœur silencieux du désert, raconte une histoire de temps, de résilience et de paix ancienne. Notre voyage commence sur la vaste côte atlantique, où la terre cède la place à l'immense étendue respirante de l'océan. Les plages d'ici sont de vastes toiles de sable fin, s'étendant sur des kilomètres sous un ciel immaculé. Selon la lumière et les marées, le sable change de couleur, du blanc pâle, presque lumineux, à un or profond et chaud. La mer est une tapisserie de bleu et de vert, sa surface changeante. Les jours calmes, un murmure rythmique berce le rivage, un son qui calme l'esprit. Marcher pieds nus ici est une connexion primale. L'air porte l'odeur vivifiante du sel. Le soleil orchestre chaque jour un jeu de lumière et d'ombre. Le soir, la Seine se peint d'orange, de rose et de violet. Des volées d'oiseaux suivent le rythme des marées, et les bateaux traditionnels dansent sur la houle. Une coexistence harmonieuse entre les gens et l'océan. Laissant derrière nous les plaines côtières, nous commençons notre ascension dans les puissantes montagnes de l'Atlas. De colossales formations dressées vers les cieux, barrière entre la côte et l'aride au-delà. L'hiver drape les plus hauts sommets de neige, puis le printemps réveille pentes et fleurs. Des villages amazighs, faits de terre et de pierre, semblent surgir des collines, tons ocre et brun. La vie suit les saisons, les sentiers relient les vallées. Lumière et ombre sculptent le relief à chaque heure. À midi, chaque fissure se révèle avec clarté. Au soir, des ombres dramatiques donnent profondeur et mystère. Se tenir ici, c'est éprouver espace et silence libérateur. Le monde moderne s'efface, ne reste que le vent, et l'immobilité des pierres anciennes nous rappelle notre humble place. Descendant des hauts plateaux, nous entrons dans le Sahara. Un océan de sable, d'une simplicité profonde et d'une immense échelle. Les ergues sont en mouvement constant, sculptées par le vent. Le sable lui-même, une merveille à l'échelle d'un grain. Au zénith, les teintes deviennent pâles sous la lumière intense. Au crépuscule, rouges, oranges et roses embrasent les dunes. Souvent, un ciel d'un bleu pur et éclatant. Ici, le silence est une présence profonde qui absorbe les pensées. Parfois, seul le murmure du vent sur la dune. De fins grains denses, hypnotiques. Quand la lumière s'estompe, les dunes semblent s'illuminer de l'intérieur. Puis la nuit révèle son véritable spectacle, une mer d'étoiles, la voie lactée comme une rivière céleste. Sous cet immense ciel, une clarté naît, réparatrice et humble. Des dunes au couvert ombragé, un contraste saisissant. Ici, cèdres, chênes et pins forment des sanctuaires verdoyants. Entrer, c'est pénétrer une cathédrale verte et silencieuse. La lumière filtre et tache le sol de motifs changeants. L'air est vif, riche en arômes de terre, d'aiguilles et de sève. Après l'immensité, l'enclos des arbres rassure. Une symphonie subtile de vent et d'oiseaux apaise l'esprit. Ici, on marche lentement, attentif aux petits détails. Parfois, une troupe de macaques anime le silence. Cachés dans les ravins, les cascades apportent la joie du mouvement. Du murmure au rugissement, l'eau insuffle abondance. La lumière se brise en 1000 points et crée des arcs-en-ciel. Les embruns nourrissent une oasis de verdure. La matière elle-même révèle le temps et la patience de l'eau. Ces lieux rassemblent, offrant fraîcheur et simple bonheur. Dans les reflets, on lit le cycle, des sources aux vallées, la sève des vallées. Pour sublimer ces images, la musique doit rester douce et discrète. Des tons mélodiques et éthérés guident vers la contemplation. Privilégiez l'ambiant, l'acoustique, le méditatif, libre de droit. La musique doit être un murmure qui laisse respirer les sons du monde. Clapotis, vent, bruissement, la voix authentique des paysages. Le rythme doit être fluide et doux, jamais pressant. Alternez vastes horizons et détails intimes pour guider le regard. L'immobilité, comme ponctuation, permet d'absorber chaque image. Puis,
Un mouvement naturel réveille doucement les sens. Des couleurs sublimées avec mesure unifient l'œuvre. Nous avons traversé côtes, sommets, dunes, canopées et chutes. Autant de sanctuaires. Des gestes simples qui nourrissent profondément l'esprit. Les images deviennent un sanctuaire intérieur lors des jours tumultueux. Prenez le temps, regardez, écoutez, laissez la nature vous parler. La tranquillité du Maroc fait désormais partie de vous.